Mér hefur verið falið að svara því hér hver staða mála sé á sviði handbókar og helgisiða í þjóðkirkjunni. Mér þykir vænt það. Ég vil gjarnan svara því. Öll umræða handbók og helgisiði með kirkjufólki góð og nauðsynleg. Engin niðurstaða umræðu eða ákvarðana þeim mál skilar árangri nema með breiðri samstöðu. Handbók og helgisiðir hafa það hlutverk að draga fram og undirstrika hvert hið trúarlega inntak athafnakirkjunnar og hver grundvöllur þeirra. Söfnuðurinn á að geta treyst því að hvers kyns opinbert helgihald hans fari fram eftir viðteknum hætti og að frávik og aðstæður komi þeim aldrei í opna skjöldu. Handbókin birtir hvaða helgisiðir eru nauðsynlegir og samþykktir í kirkjunni til þess að starfsemi hennar sé í samræmi við játningar hennar og tengst hennar við aðra systur kirkjur. Helgisiður og handbók snúa því í senn inn til safnaðanna og út til hennar almennu kirkju. Fyrsta spurning: hvað handbók? Svar: Páll postuli skrifar í 14. kafla fyrra Korinthubréfs: hvernig það þá, kæri söfnuður? Þegar þið komið saman, þá hefur hver sitt fram að færa, sálm, kenningu, opinberun, tungutal, útlistun. Allt skal miða til uppbyggingar. Séu einhverjir sem tala tungum, mega þeir vera 2 eða í minnsta lagi 3 hver á þeir öðrum og 1 útlisti. En ef ekki neinn til að útlista, þá þegi sá á safnaðarsamkomunni sem tala tungum, en tali við sjálfan sig og við Guð. En spámenn tali 2 eða 3 og hinu skulu dæmi það sem sagt er. Fái einhver annar sem þar situr opinberum, þá fagni hinn fyrri. Því að allir geti þið flutt boðskap Guðs hver á eftir öðrum, til þess að allir hljóti fræðslu og uppörvun. Andar spámanna eru spámönnum undirgefnir, því að Guð Guð friðar, ekki truflunar. Og í postulasögunni segir: allir þeir sem trúðu héldu hópinn og höfðu allt sameiginlegt, en seldu eigur sínar og muni og skiptu meðal allra eftir því sem hver hefði þörf á. Daglega komu menn saman með einum huga í helgidóminum, brutu brauð í heimahúsum, neittu fæðu saman í fögnuði og einlægni hjartans. Þeir lofuðu Guð og höfðu vinsældir af öllum, en Drottinn bætti daglega við í hópinn þeim með frelsastéttum. Í þessum tilvitnunum engum að tvennu að hyggja. Í fyrsta lagi, Páll segir: allt skal miða til uppbyggingar, og ennfremur: Guð Guð friðar, ekki truflunar. Í öðru lagi, postulasagan segir: með einum huga í helgidóminum og brutu brauð í heimahúsum. Þessu til viðbótar vísast í Matteus 26:26, það segir: þá þeir mötuðust, tók Jesús brauð, gerði þakkir, brauð það og gaf lærisveinunum og sagði: takið og etið, þetta líkami minn, og svo framvegis. Jesús mun ekki hafa haft handbók við hendina þegar hann stofnaði heilaga kvöldmáltíð, en hann stofnaði þörfina fyrir handbók. Það vegna þess að allt frá fyrstu tíð hefur kristin kirkja lagt mikið, jafnvel mest, upp úr því að ekki verið neins konar óregla í sambandi við kvöldmáltíðar athöfnina kirkjunni. Þú tækir hún fyrst og fremst mið af hinni fyrstu kvöldmáltíð Jesú og lærisveinanna, og að kirkjan varðveitti leiðbeiningar það hvernig athöfnin fór fram í skrifuðu formi eins skjótt og auðið var. Hlutverk handbókar enn sem fyrr að vera einingaregla, til þess að varðveita friðinn í söfnuðinum. Vegna þessa eru breytingar á handbókum dálítið flókið ferli sem margir þurfa að koma að, til að tryggja að handbókin birtir þann sáttmála hið sameiginlega sem hún þarf að gera. Það líka ástæðan fyrir því að allt frá því að samþykkt var að kirkjan í landinu tæki upp hinn lúterska sið, hafa í rauninni ekki komið út 5 handbækur í okkar kirkju,
þó að prentanir séu fleiri og að nokkrum sinnum hafi verið gerðar minniháttar lagfæringar á texta eða útfylgju. Það er hins vegar ekki svo að sé ein til jafnaðar 100 ára fresti, heldur eru 3 á síðustu öld þar af. Önnur spurningin: hvað eru helgisíðir? Atferli kirkjunnar þegar hún kemur saman til helgiathafna byggir á guðfræði hennar og kenningu og endurspeglar hann. Í atferli hennar felast mörg sýnileg tákn það hver hún og fyrir hvað hún stendur. Helgisíðir kirkjunnar eru samsettir úr orðum og atferli. Sakramenti hennar hafa þá sérstöðu og þar bætist við efni sem sérstaklega er helgað með helgunarbæn. Ljós og litir, skrúði prests og kirkju, klukkur og hljóðfæri þjóna helgisíðum og sakramentum kirkjunar, en alveg sérstaklega þeir gripir sem helgaðir eru til notkunar við heilögu sakramenti, skírnar og kvöldmáltíðar. Helgisíðir þjóna hinu heilaga í söfnuðinum og standa vörð það. Miðja hinnar helgu þjónustu er altarið. Það vitnar nálægð drottins í orði hans og máltíð. Breytingar á helgisíðum verða til fyrir þörf kirkjunnar vegna breyttra kringumstæðna eða nýrra áherslna í starfinu. Það byggja á forsendum guðfræði og kirkjukenningar eða játninga hinnar evangelísk-lúthersku kirkju sem þjóðkirkjan á Íslandi er hluti af. Þjóðkirkjan hefur sem hluti af ákveðnu kirkna samfélagi samþykkt ýmsar grundvallarreglur sem lúta helgihaldi og helgisíðum. Nefndin sem nú er að störfum telur sjálfsagt að gæta að þeim reglum í endurskoðun helgisíðana eða upptekt nýrra.